حزنا لكم قريبنا لنا فلما قندي أرستاتهم نابخاتكم كنبل أبي أحمد سراوت إثيوبيا كاب مريت تግራይ ዝወፀ ተሳዒሩ ዘይኮነስ መረፃ ከይተኻየደ ቅድሚ ሓደ ወርሒ ምዃኑ ንኣባላት ቤት ምኽሪ ተወከልቲ ህዝቢ ሓቢሩ ኣብ ኣዲስ ኣበባ ጥራሕ ትግርኛ ደርፊ ኣድሪፍኩም ብዝብል ምኽንያት ጥራሕ ክሳብ ሕዚ 1123 ዝኾኑ ሆቴላትን መዘናግዒ ቦታታትን ከም ዝተዓሸጉ ተገሊጹ ኣብ ትግራይ ዘለው ኩሎም ከባቢታት ንውሃብቲ ሓገዝ ትካላት ዓለም ንኽኽፈቱ ጸሓፊ ውድብ ሕቡራት ሃገራት አንቶኒዮ ጉተሬዝ ኣውዒት ኣቕሪቦም ናይ ዝብሉን ካልኦት ዜናታትን ዝርዝር ናባኻትኩም ክነብሊና ክሳብ ምድላውና ዝዛዘም ንኽትከታተሉና ብኽብሪ ንዕድም ኩል ግዜ ሓደሽቲ ዜናታትን ሓበሬታታትን ንኽትረኽቡ ድማ ቻናልና ሰብስክራይብ ምግባር ኣይትረስዑ ንምድላዋትና ድማ ላይክን ሼርን ብምግባር ዘለኩም ሓሳብን ርእይቶን ድማ ኣብ ኮሜንት ንኽጽሕፉልና ብኽብሪ ንሓትት ሰናይ ጻንሒት ቤት ምኽሪ ተወከልቲ ህዝቢ ሻድሻይ ዓመት ራብዓይ ፍሉይ ኣኼብኡ ሎሚ ኣካይዱ ኣብቲ ፓርላማ ዝተረኸቡ ኣባላት እቲ ቤት ምኽሪ ንኣብይ ኣሕመድ ዝተፈላለዩ ሕቶታት ዘቕረቡ እንትኾኑ ነቶም ሕቶታት ድማ መልሲ ተዋሂብዎም እዩ ኣብቲ ዝተኻየደ ፓርላማ ዝተፈላለዩ ናይ ኢኮኖሚ ሕቶታት ሓዊሱ ጉዳይ ትግራይ እውን ተላዒሉ እዩ ኣብይ ኣሕመድ ከመይ ኢልኩም ካብ መሬት ትግራይ ወፂኹም ብምባል ካብቶም ኣባላት ፓርላማ ንዝተልዓለሉ ሕቶ ሰራዊት ኢትዮጵያ ካብ መሬት ትግራይ ምውፃእ ዝጀመረ ድሮ መረፃ ኢትዮጵያ እንተይኮነስ መረፃ ቅድሚ ምክያዱ ሓደ ወርሒ ኣቀዲምና ኢና ወፂና ዝብል መልሲ ሂብሎ ከም ኣገላልጻ እቲ ሕልኩስ ሰብኣይ ሰራዊት ኢትዮጵያ ካብ መሬት ትግራይ ብሰራዊት ትግራይ ተደሲቑ ዘይኮነስ ብፍቃዱ ከም ዝወፀን ንህዝቢ ዘይተገለጸ ድማ ስልቲ ውትድርና ስለ ዝኾነ እዩ ክብል ነቶም ተኣከብቲ እቲ ፓርላማ ተዛሪቡ ዘሎ ዋላ እኳ እሱ ከምኡ እንተበለ እቲ ኣብ መሬት ዘሎ ሓቂ ግን ካልእ እዩ ሰራዊት ኢትዮጵያ ብፍቃዶም ቅድሚ ኣዋርሕ ካብ ትግራይ እንተዝወፁ ነይሮም እቶም ንምቁፃሮምን ንምቕላቦምን ፀገም ኮይኖም ዘለው ሙሩኻት ሰራዊት ኢትዮጵያ ሕዚ ኣብ መሬት ትግራይ ኣይመሃለውን ኣብ መዛዘሚ ኣኼባ እቲ ፓርላማ ናይ 2014 ዓመተ ምህረት ዓመታዊ በጀት 561.6 ቢልዮን ብር ኮይኑ ቤት ምኽሪ ኣጽዲቕዎ እንትኸውን ካብዚ ድማ 12 ቢልዮን ብር ድጎማ ንትግራይ ተመዲቡላ ኣሎ ጉዳይ ወጻኢ खाሊእ ዛዕባ እቲ ፓርላማ ዝነበረ እንትኸውን ኣብዚ ሕዚ እዋን ኢትዮጵያ ኤምባሲታት ወጻኢ በዚሖምዋ ስለ ዘለው ወጻኢ ንምቁጣብ ካብ ወርሒ መስከረም ንድሓር ካብ 30 ክሳብ 60 ኤምባሲታት ክዕፀዋ ከም ዝኽእላ ዝሓበረ ኣብይ ኣሕመድ ኤምባሲ ኬንያ ሓንቲ ኣብነት ትርጉም ኣልባ ኤምባሲ ከም ዝኾነት ገሊጹ ኢትዮጵያውያን ዝሕድሸና ዲፕሎማስን ነፃነትን እንተይኮነስ ንዓና ዝሕድሸና ብልጽግና እዩ ክብል ኣብቲ ፓርላማ ተዛሪብሎ ኣየናይ ብልጽግና بالجن حتى كل سب كون يركب ጉጅለ ብልጽግና ምስ መሻርክቱ ብምዃን ኣብ ልዕሊ ህዝቢ ትግራይ ብዝኸፈተው ኩናት ዳርጋ 91% ትግራዋይ ህጹጽ ሓገዝ የድልዮ ህዝቢ ትግራይ ብዘይ መብራህቲ ማይ ስልክን ባንክን እውን ኣብ ጸልማት ይርከብ መራሒ እቲ ጉጅለ ድሕሪ ስዕረቱ ኣብ ልዕሊ ተጋሩ ብዝኣወጆ ዘረባ ጽልኢትን ገበን ዘርኢ ምጽናትን ካብ ትግራይ ወጻኢ ዝርከብ ትግራዋይ እውን ኣብ ጸበባ ይርከብ ግልጋሎት ባንኪ ካብ ምእጋድ ተሓላሊፉ ኣደዳ ማእሰርቲ ኮይኑ ድማ ይርከብ ሕሉፍ ሓሊፍዎም ድማ ንዓመታት ኣብ ኣዲስ ኣበባ ንዝነብር ትግራዋይ ቀበሌታት ኣዲስ ኣበባ ሽኮርን ዘይትን ከይህባ ተኸሊእን ኣለዋ እዚ ግፍዒ ካብ ኣዲስ ኣበባ ሓሊፉ ናብ ካልኦት ከተማታት እውን ተዛሚቱ ይርከብ ክሳብ ሕዚ ኣብ ኣዲስ ኣበባ ጥራሕ ደርፊ ትግርኛ ኣድሪፍኩም ብዝብል ጦርቋሽ ምኽንያት 1123 መዘናግዒ ቦታታት ሆቴላትን ተዓሽጎም ይርከቡ ካብ ብቅድመት ማሊ ቀዳም ምሸት ንድሓር ልዕሊ 1123 ሆቴላት እንዳ መስተታትን ሬስቶራንትን ብምምሕዳር ከተማ ኣዲስ ኣበባ ከም ዝተዓሸጉውን ተመላኺቱ ካብዚኦም ውሽጥ ድማ እቶም 250 ናይ ተጋሩ ትካላት እዮም እቶም ካልኦት ግን ደቂ ኻሊእ ብሄር እንሃለው ትግርኛ ስለ ዘድረፉ ጥራሕ ትካሎም ዝተዓሸጎም ኢትዮጵያውያን እዮም ነዚ ተግባር እዚ እናረኣየ ከም ዘይረኣየ ዝኸውን ዘሎ ኩሉ ዜጋ ኣብ መቐለ ስለ ዝርከቡ ተምሃሮ ዩኒቨርሲቲ ማዓንጡ ኣሲሩ ክከራኸር ከም ምርኣይ ድማ ዝበለጸ ዘሕዝን ነገር የለን ብዝኾነ ካብ ትግራይ ወጻኢ ትርከቡ ኩላትኩም ተጋሩ ብዝተኻለ ዓቕሚ ኣይትተኣከቡ ናይ ፖለቲካ ርእይቶኩም ድማ ንማንም ኣይተሃቡ ካብ ኤርትራውያን ድማ ተጠንቀቁ ክንብል ንፎቱ
كلهم كبابتات تجراي نوهب تحجز تكالات نخخفتو صحافي ودب حبرات هاجرات أنطونيو غوتيريز أويعم واناوي كونتات تجراي بتعمي كم زحزلهم زجلتو اتهم صحافي نتي أب تجراي زلو قلولاو إيد أتاونت سراويت إيرترا كم زبقى أسوون حبيرو مالو سبعو حجز نابو كلهم كبابتات تجراي كبتصح كم زلون اتي أب العلي ناي لمعات أو تارات زتجبر عنوتونون أو جيزو مالو الجزيرة بوغانو نتي تمالي من قست تجراي زوت أو بعل شوعة نتبي قدم خونت دوم بال تخصي عمل كيتو صبصب زسرحه انتخون نتوم شوعة نتبتات بزرزر جمجيميو منግስቲ ኢትዮጵያ ተخصي دو أبيله دحر مبال أب تجراي كل عينت قلقالوت كم زعصون حبيرولو أب كتما أديس أبابا التركب ريبورتر الجزيرة زخونت غازيتنيا كاترين سول دما ولا قوا منግስቲ تجراي قدما خونت انتقمت منግስቲ ኢትዮጵያ ግን كما إلو الشباري إلو مسز وانجلو حيلي سممعنات كم زقبر ناي بزحات حتى خوينو كم زركب حبير الله نتا فيديو تقاتلنا نملس. Tigrayan forces say they're ready for ceasefire talks with Ethiopia's federal government, but as long as certain conditions are met. The Tigrayan People's Liberation Front posted a statement on Twitter demanding a full withdrawal of foreign troops from the region. They also want a UN investigation into Ethiopia and its Eritrean allies for alleged war crimes and crimes against humanity. And they're calling for unhindered delivery of humanitarian aid and help with the repatriation of displaced people. They also want the Prime Minister Abiy Ahmed's government to restore electricity and internet services in Tigray. The UN Secretary General Antonio Guterres said he'll accept nothing less than full humanitarian access to all of Tigray. More than 400,000 people are in famine. Nearly 2 million others are on the brink of starvation. On Monday, Abiy Ahmed's government declared a ceasefire, which was dismissed by the TPLF. The fighters captured the regional capital, Mekelle. There are reports of continued violence. I'm deeply concerned with the present situation in Tigray. It is essential to have a real ceasefire, and the real ceasefire paving the way for a dialogue able to bring a political solution to Tigray. The presence of foreign troops is an aggravating factor of confrontation, and at the same time, full humanitarian access and restricted humanitarian access must be guaranteed to the whole territory. Catherine Soy is in Addis Ababa. She says the government will have to row back its positions to negotiate with the TPLF. Statement by the Tigrayan forces is very strongly worded, and a lot of Ethiopians are, however, cautiously hopeful that this opens a window to a political dialogue. They're hoping that both sides, the federal government, the administration of Prime Minister Abiy Ahmed, and the TPLF leadership are going to set aside their hardline positions and sit and agree to this ceasefire so that at least humanitarian aid can get to those who need it most. So what the TPLF leadership is demanding, apart from the withdrawal of Eritrean troops and Ethiopian forces, Ethiopian fighters from the neighboring Amhara region, the TPLF is also demanding that the government recognize the TPLF leadership as a truly legitimate elected regional government of Tigray. And they're also demanding that apart from the UN forming this investigative body to investigate atrocities that have been committed in Tigray since this conflict started in November, there should be another body, international body, formed to really track and make sure that these demands, these issues are implemented. Now, we haven't had any response from the government. Prime Minister Abiy Ahmed is going to be addressing Parliament tomorrow, Monday, to discuss national issues. He may also be discussing Tigray matters there. Parliamentarians are going to be asking questions, but it's very difficult to see how the government is going to accept some of these demands. For example, it has already labeled TPLF and its forces terrorist organizations. So for the government to come back and legitimize TPLF and the leadership of Tigray is basically admitting defeat.
ኣብዚ ሕዚ እዋን መንግስቲ ኢትዮጵያ ንዝሓመመት ደርሆ ብዕራይ ኣይንሓርድን መንግስቲ ኤርትራ ድማ ንዝሓመመት ደርሆ ካራ ኣይንስሕልን ብምባል ኣብ ልዕሊ ትግራይ ይባጭው ኣለው ትግራይና ግን ከም ወርቂ ብሓው ተፈቲና ክትኩላዕ ግድን እዩ ንጽናዕ ንሓርን ምእንቲ እቲ ክቡር መንነት ዝኾነ ትግራዋይነትና ድማ ኣብዚ ሃለና ሓሊና እጃምና ነወፊ ዝኸበርኩም ተኸታተልትና ናይ ሎሚ ዜናታትና ነቶም ክትከታተልዎም ዝጸናሕኩም ይመስሉ ነይሮም ስለ ምክትታልኩም ኣዚና ኢና ነመስግን ሰላም